Most raps don't slap no more like that. Him. Humble Swag GT Mixtape 了。我 drop 第3张专辑，还穿着费城的3号 jersey。They do me dirty， 是对强者的妒忌而已。Crossover 让他们烂 shoulder 再 hand over 回去。穿厚点我太冷酷 ，colder than Vancouver 天气。拆解了文字来玩拼图，像 Rasta 在玩金属，像唐玄奘取经术，从东土大唐到印度，把神木和云木当音符，统统收入金库，再迅速的运输出货，让对手口服幸福。Must way 被风 wash away the streets doesn't need you. This rap game my rap fan 把我证明你错的离谱。如果没有 style， 如果不够 fly， 无法在我们身边立足。这些 rappers 丢掉了太多的东西，就交给我们来弥补。刚演完一场，马不停蹄再拼一场。购买 jeweler 清洗好的链子塞行李箱。假使 humble swag 航线要降落在心底。